Амма улууһун үс оскуолата саҥа автобус күлүүһүн тутта. Ол курдук Эмис, Чакыр уонна Амматааҕы коррекционнай оскуола өркүппүт баҕа санаалара туолла. Саҥа дьыл саҕана баҕа санаалар кырдьык туолаллар эбит диэн Амматааҕы коррекционнай оскуола үөрэнээччилэрэ кэпсииллэр. Кинилэр өр күүппүт, баҕарбыт баҕа санаалара саҥа оскуола автобуһа кэлэн иннилэригэр турарыттан саамай дьоллоохтор. Ото Олимпиада оннук-маннык буларым биһиэхэ ото сатаан барбаппыт просто. Ото учитель массыынанан барааччыбыт, такси заказтааччыбыт. Массыына биһиэхэ алдьаммыта уонна массыына бэлэхтээбиккитин баһыыба, улахан баайдык оскуола барыта үөрэр массыына бэлэхтээбиккитин. Маннык курдук саҥа транспордаммыттарыттан Эмис орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ эмиэ үөрүүлэрэ үгүс. Оскуола директора Гаврил Захаров бу иннинэ анал автобуспут суох буолан элбэх эрэйи көрсүбүппүт диэн кэпсиир. Оттон эрдэ анал массыынабыт суох этэ. Ону биһиги 2018-ка 2018 сыллаахха диэри олус эрэйдэммиппит. Онтон 2018 сыллаахха биһиги Ил Түмэммит народнай депутата Руслан Ильич Федотов оскуолаларга анаан УАЗик биэтилээн турардаах. Ол массыына элбэх кыһалҕаны быһаарбыта биһиэхэ бу оскуола үлэтин хамнаһыгар сүүргэ-көтөргө. Онтон билигин бу аны бу анал оҕолу оҕо таһар массыыналаммыт онтон олус үөрэн долгуйан турабыт. Онтон саҥа автобустар оскуола автобустара диэн судаарыстыбаннай программа иитинэн ылыллыбыттар. Бэлиэтээн эттэххэ, бу программа көмөтүнэн улуус оскуолалара бары анал автобустарынан хааччыланнылар. Ону бу программа үлэлээбитэ хүнөр буолла. Ол курдук бастаан кини Единая Россия политическай партия партийнай проегын быһыынан саҕалаабыта. Онтон кэлин госпрограмма буолан далааһыннаахтык үлэлиир. Онно түгэнинэн туһанан Россия правительствотыгар, Саха Республикатын правительствотыгар махталбытын биллэрэбит. Биһиги бүгүн киэҥ тутта этиэхпитин сөп. Биһиги оскуолаларбыт бары ирдэбилгэ эппиэттиир, оҕону таһарга аналлаах автобустарынан бука бары хааччылыннылар. Бу курдук транспордар өр сулууспалаан, оҕолору араас таһымнаах тэрээһиннэргэ тиэйэн ситиһиилэри аҕала туралларыгар баҕардылар. Онтон салгыы маннык автобустары аны эбии үөрэхтээһин тэрилтэлэригэр ыларга үлэ барыаҕа. Тамара Сметанина, Михаил Юмшанов, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.